Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá soónde ibá óiyede GKC Real. Boóut age lóti maincór zehénor mazé ekkán sual guzoredde, anda age aiccé náki kura age aiccé? Kiyá hoóde anda age aiccé? Anda age aiccé de óito gile anda híba hontú aiccé? Hoóde kuráttu aiccé. Tóile to kura age aiccé de buzá zar. Accá, hoóde kura age aiccé. Kura age aiccé de óito gile kura híba hontú aiccé? Hoóde andattú aiccé. Héndilla óile to anda age aiyé de buzá zar. Tóile sual yián loiyóre beci beci manúic ókkol confuse or mazé asé. Aziya añára zani sai video ibár mazé reality ki? Ki kura age aiccé náki anda age aiccé? Aziya añára zani sai, is anda ka kya fanda hai? 150 million years age zaito gile dinosaur or raj accíl e prithibi yiánor mazé. Tóile dinosaur hoóde ére cóñço dinosaur, dhoóñr dinosaur, ar endilla duñrede dinosaur, ar endilla urede dinosaur. Kissú dinosaur evolution óiyoré T-Rex boni giyégoi, ar kissú dinosaur cóñço óiyoré faikor dhikká boni giyégoi. T-Rex ottún kissú dinosaur ehónor kurar dhikká óigiyégoi, ar kissú ostrich ziín niki asé, híinor dhikká boinné. Zedún niki dinosaur ókkol accíl, ítara beggúne anda dito. 375 million bosór age zaito gile anda hoóde yá uggwáre lot fa za. Yar age uggwá doriyar januar Tiktaalik Resaw buli hoiyóre, zibá niki doriyattún fúanar mazé aiccé, híbaye anda diyé de endilla dahá za. Híbaye ziín niki anda dil, híinor mazé bakol nái. Mas ókkole ziín anda ókkol de, anda híinor mazé bakol no táke, zendilla kurar andar mazé baáttukkán bakol táke. Tóile yar 3500 bosór age zaito gile kura hoóde híanor lot fa giyé. 1500 BC mazé. E thaimor mazé South Asia hoóde yíanot manúic ókkole kéti bari ókkol goittó. Kéti goittó de héçe endilla dán ókkolor ar giyú ókkolor goittó. Yíanor dhákor ziín niki zool ókkol accíl, híinottún wild red jungle fowls buli hoiyóre uggwá januar accíl, dana duna íntun háibolla buliyóre. Zibá saito gile same kurar dhikká lage. Íbare manúic ókkole domestication goijjé. Zibá niki ehónor kura dahá za de íba. Híba loiyóre aam uggwá kura loiyóre eddúr forok de. Íbare scientific nam ziyán niki asé, Gallus gallus hoitó. Ehón aam kura ziín niki asé, íbare Gallus gallus domesticus buli hoó. Tóile anda hoóde híba 300 million bosór age fa giyé, kura hoóde híba uggwá 3500 bosór age fa giyé de. Tóile kurattú aró anda hoóde híba boóut bosór age fa giyé, buzá zadde kurattú aró anda age aiccé de híyan. Yíanottún onor sual óiye de, yar 300 million bosór age zeggúa niki anda diyé, anda híba kuraye diyé de no. Tóile añárar question óibo de, ki kurar anda age aiccé náki kura age aiccé? Ehónor zeggúa niki kura asé, wild red jungle fowls íbattú óiye. Tóile wild red jungle fowls zibá niki asé, híba oinno uggwá januarottú evolution óiye. Zibáre niki proto chicken buli hoó. Duwá proto chicken DNA miliyóre wild red jungle fowls íba boinné, yar baade íntun behi tará beca beci anda ókkol diyóre ehónor zeggúa niki chicken asé, chicken hín boinné. Tóile foóila zeggúa niki anda diyé de asé, anda íba murgiye diyé de no, kuraye diyé de no, kurar dhikká januare anda diyé de. Añára estemal gorí anda ziín niki asé, anda durilla asé. Haploid eggs, haploid eggs ziín niki asé, iín male edde female sexual relation fa no zaibo, endilla mazé ziín niki anda ó, iínottún bacca no. Ziínore niki añárar zubanor mazé alluwa bada hoóde híin. Arek kisimor anda óiye de diploid eggs. Diploid eggs ziín niki asé, iín male edde female sexual relation ói baade ziín niki anda faribó, íbare hoóde diploid eggs. Iínottún só fúçibo. Tóile buzá zadde andar bútore kessú anda vegetarian ar kessú anda non vegetarian. 2004or mazé Indiyar Supreme Courtor mazé fáisala diyé dé anda hoóde híin vegetarian. Ar anda hoóde híinor mazé vitamin B12, vitamin B2, vitamin B8, vitamin B5, selenium, calcium, iron, potassium, zinc, vitamin E, aró becá becí nutrients ókkol faa za. Étolla bóliyóre daily uggúa anda háonnan zoruri insán hoóde híinottún. Becá becí vitamin ókkol asé. Ehón anda ziín niki añára estemal gorídde asé, tóile iínor mazé yó ódode vitamin asé, iín honó dabai mariyóre bicí bicí uádde héndilla kessú noó. Kessú kessú kuráye bosóror mazé 300 400 foijjonto anda farde asé, ar kessú kuráye bosóror mazé mottor 15 uá 10 uá héndilla anda farde asé. Tóile insán ókkole ziín niki business ókkol kúille, tóile ítara insánor fáidalla bóliyóre kurá uínore select goijjé ziíne niki bicí anda fare. Yar age ziín niki kela ókkol accíl, kela íinor mazé saitó gile beggín dana. Tóile manúic ókkole kela honnínore baiccé, kela ziínor mazé niki dana hom, maincóttun háite moza lage, asan ó. Héndilla kela híinore select goríyore kela gas híinor các ókkolore manúic ókkole becá becí gorér. Tóile kuráyo héndilla ze kuráye niki bicí anda fare de asé, híinore select goríyore hás gorí anda faraibálla bóliyóre ítara alok goríyore raikké de. Ar ziín niki anda hom fare, íin alok. Étolla bicí sá buzá zadde anda hoóde híin vegetarian, bicí hom ziín niki non vegetarian de híyan. Ziín niki hoói félai íin óilde scientific hodún investigation, scientifically zítara hoiyé íin. Ehón añára zani saiyúm de Islamicor babote ki anda age asé náki kurá asé. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, hoóde aññí fottiyek cizore zura zura banaiyí, وخلقناكم أزواجا, zura zura banaiyí de fottiyekkán ei cizore. Allah taalaye 18,000 mohúluk ziín niki banaiyé, beggín zura zura banaiyé de. Asmán hoilé zomin asé, bel hoilé cán asé. Ar héndilla kurá, engolé rata kurá hoilé kuñri kurá asé, héndilla gai gurulla bolod guru asé. Yiáñ tok ke maincé hool síla de mecínor mazé finda ottú uggúa diya foré, nisottú uggúa diya foré. Ar zedún niki 18,000 mohúluk ziín banaiyé bóli hoór, fottí uggúa mohúluk zura zura banaiyé de. Híinottún buzá zadde agottún kurá aiccé de yían. Tóile Allah taalaye kurá de ar héndilla rata kurá, kuñri kurá zura banaiyé. Tóile banai, yar baade íntu ítara sexual relation ónor baade na anda faijjé de. Buzá zadde Islamic tororore zaito gile agottún kurá aiccé, yar baade anda aiccé de. Acá gorí onora beggúne buzí faijjó bóli óre. Onorattú zodi kessú hoó fore de tóile comment or mazé onora lekí óre ai faribá. Like, comment, share goríbolla bóli óre no foraiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.